So, ich stell mich jetzt mol kurz vor. Bin de Braun un ich hab gedenkt, da jeder Vollspacke irgendwie so e bleedes Zockervideo macht un dazu irgendwie labert un so, so Let's Play Video. Hab ich gedenkt, machsch du ach emol ens, ne? Bisch du net bleed, du kannsch des natürlich ach. Awwer s Besondere dra isch, dass des alles uff Pfälzisch isch, was ich do mach, ja. Un ich glaab, des gibt's jetzt noch net. Mer muss jo immer e bissel was Neies bringe. Un jo. Ah gut, grad mol so. Ich bin jetzt grad bei ener Mission. Ich muss do so en Giftinjektor benutze un dann mol gucke, was passiert. Des mach ich jetzt einfach mol. Injiziere. Abgeschlossen mit dem Gegenmittel von den Sandleuten. Also. Dann tät ich mol sage, los geht's. Un mer suche mol die Sandreiber dort, die Reiber. Alla hopp, do steig ich mol uff unser Gferd. Gucke erscht mol, wo mer hie missen. Ah, do hinnere. Alla hopp, dann fliege mer mol do feuchtfröhlich los. Ja, so viel zum Thema erscht emol. So. Sieht super aus, do. Is klasse, is klasse. Ich hab mich uffgeregt heit. Ich hab mich uffgeregt grad. Ich bin eigentlich eher e bissel schlecht gelaunt. Ja, folgendes. Ich hab e gediegenes Video gemacht un ich hab halt aus dem Internet so High Five Fails rausgesucht. So voll lang gebraucht un so, ewig lang gesucht un so un hab die hochgelade, schee zammegeschnitte zum gediegene Video, ja. Ah, un es sin jetzt schun 3 Monat is online, awwer in letschter Zeit hat's halt jetzt iwwer 100.000 Klicks gekriegt. Freut mer sich jo, ja. Freut mer sich jo, is jo gediege. Un dann geb ich des mol ei un dann seh ich, hoppla, annere Idiote hän des natürlich ach hochgelade. Äfach mol Video geklaut, äfach s Video geklaut. Des sin Vollspacke. Vollspacke sin's. Was, do fallt do nix mehr dazu ei. Des is doch scheiße, so was. Ah, bitte, ah, kumm. Weescht, selwer kee Idee un dann do, ah, do, de Brahms do hot Ding, hot Videos hochgelade, die klaue mer mol un kassiere mol schee de Ruhm ei, ne? Ja. So Wichser gibt's. So Wichser gibt's. Wollt ich grad mol loswerre. Die kennen doch nix. Die kennen doch nix. Furchtbares Volk. Das wird schon wieder. Do hab ich kee Verständnis dafür, weescht? Die Dummkäpp, die Dummkäpp, die sollen sich äfach mol selwer was einfalle losse. Awwer nee, nee, do sin se zu bleed. Ja? Hauptsach von annere Leit geklaut un dann, hey, guck mol do, voll des gediegene Video hochgelade, guck mol, Alter. Voll Käs. Ja? Kennt ich mich uffrege, kennt ich mich do. Naja, nichtsdestotrotz. Hab die Vollspacke mol ageschriwwe, was die Scheiße soll. Awwer was willscht dann do mache, ja? Was willscht dann do mache, ja? Kannsch nix mache, oder kannsch dich uffrege oder ach bleiwe losse. Naja. Ich geh jetzt mol meine Ärwet noch, um mir des Gegemittel do zu hole. Jo. Mir kummt's so e bissel vor wie in dem eene Film do. Wie heißt der? Sag mol, Ding, Snake Plissken do. Flucht aus L.A., genau. Flucht aus L.A., wo der sich so den Scheiße do injiziert, so. Oder, nee. Er läuft rum, er läuft rum un kriegt es dann beim Vorbeigehe, do hot so Tussi dort so en Ring a un der kriegt es dann injiziert. Un dann erscht erfahrt er, also der hot jo, der soll einfach die do, de komische Präsidente do, vun der Insel runnerhole oder vun dem komische Gefängnisbezirk do, was natürlich saugefährlich is, woruff er natürlich keen Bock hot. Ich mein, verständlich, ich hätt natürlich ach keen Bock druff. Awwer was soll's. Un dann hot er halt erfahre, ah, Kolleg, du, Ding, du hosch so Zeigs do injiziert kriegt, dass du verrecksch un jo, du hosch noch 20 Stunn Zeit un dann muscht du den Typ do raushole un wann nit, dann verrecksch halt. Jo, was willscht dann mache, ja? Um dei Lewe zu rette, machscht's halt. Wobei eigentlich kee Bock druff hosch, awwer du hosch halt kee annere Wahl. In dem Fall is des natürlich klar, ja. Musch halt mol gucke. Hopp, mol do, wie Quinn, heil mich mol. Alter. Ja. Ah, des is schun e bissel nervig, oder? Wenn eigentlich gediege nur Mission erledige willsch, ja, gediege rumspaziere, awwer andauernd kummen do so komische Sandleut un alles un du kummsch net durch un die greifen dich a. Des is sau stressig. Ja, do vorne, Kolleg, ne? Fahrt gediege vorbei, du. Dass ich die annere do platt mache muss. Kennt ma ruhig helfe, awwer ne. Dash und Dash. Ja, ich bin e bissel zu fein, um mir zu helfe. Naja, so sin se halt. Ich wett, der klaut natürlich ach gschmeidig YouTube-Videos, könnt ich mir gut vorstelle. Aber naja, die sin nit allzu freundlich do in denne, wo do rumläfe, die Leit. Aber naja. Hab ach schon e paar freundliche kennegelernt, wenn ma also Quests macht. Das is schon e scheene Sach. Scheene Sach, aber do sin ach e paar Idiote dabei, die klauen natürlich immer die beschte Gegenstände. Weil se meenen, se wären de Idiot, ne? Für das Imperium! So, Imperium. Zack. Fratz. Fratzegeballer. Fratzegeballer, schee Fratzegeballer. Immer schee druff. Hämmer neune. Noch 11. Dann wär das ach erledigt. So, wirke ma den mal e bissel. Voll de Vader, Alter. Voll de Darth Vader. Na, ich bin cooler als de Darth Vader. Darth Vader. De Vader. De Moldavia Quinn. Der tut ach do Erwit do. Ja, er hat's druff. Er hat's druff. Kann ma nit sage, gege den kannsch nix sage, ja. Gege den gibt's nix einzuwende. Das sin überall, das sin se unterwegs, so. Naja, mal gucken lieber mal, dass ma zum Ziel kommen. Die Neune werd ich jetzt ach noch kille do. Die Vollspacke. Sandleut Marauder. Die Fuchsknibbel do. Die Drecksäck. Aber ich find se eigentlich ganz angenehm, also von daher. Is ach nit so stark. Wobei mich pisst's eigentlich schon e bissel a, dass ich do auf dem Planet festhäng. Weil eigentlich, oh hoppla, ich hab gar nichts erreicht zur Zeit. 8 Minuten, mittlerweile hab ich gar nichts Zeit. Ja, gucken wir mal. Seh zu, dass ich den Napp. So, weil wer weiß, was hier noch auf mich wartet. Vor lauter dumm Gebabbel, ja, verreck ich noch. Das wär natürlich ugedüsche. Ja. Wo war ma stehe gebliebe? Genau. Ich läuf do uneidig rum, ich bin Level 28, ich glaub, ich muss mindestens Level 30 sei, dass ich die zwei Jedi-Heinis do besiege kann. Die sin nämlich e bissel zu stark. Eigentlich tät ich se packe. Aber nee. Der eene verzaubert irgendwie mein Kolleg do, der mich die ganze Zeit heilt. Und ohne mein Kolleg is es e bissel schwer. Was is jetzt schon wieder? Wer greift mich jetzt so schon wieder an? Oh, so. Der Riesegecko. Oh, ich hab keine Zeit für so en Scheiß jetzt, du. Keine Zeit für so en Scheiß. Ja. In dem Film do. Ja. In dem Flucht aus L.A. gibt's so eine, die Klapperschlange. Der is schon ach super. Ich weiß nicht, ob das ach so war. Schon länger her, wie ich den geguckt hab. Do war das so, ach so, mit dem Gift do, glaub ich, oder ich bin mir gar nicht mehr sicher, wie das do war. Auf jeden Fall. Konzentration. Jetzt muss ich mal gucke, was do hinne los is. Sandleute, Wichser, mal kurz noch Hass kanalisiere, mich e bissel heile und dann geht's ab. Voll nein mit. Dann mal abchecken, wie es so abläuft. Ich hab zwischenverstanden. Oh, do hinne. Natürlich kommt der mir jetzt entgegen. Ja, also dann von mir aus kann er mal do hinne die ganze andere. Für das Imperium! Ich mach grad recht, dann hab ich nicht so viel Arbeit. Ich hab die ganze Tag geschafft. Schaffe, schaffe, schaffe. Ja. Muss irgendwie das Geld verdiene, um die 12 Euro irgendwas do zu verdiene. Wo das Spiel pro Monat koscht. Gut, es rentiert sich. Es rentiert sich, sag ich. Also es macht wirklich, es is schä. Es is e schänes Spiel. So, muss ich jetzt do hinnere? Muss ich do... Hallo? Ich bin doch do richtig. Scheiße auf der Hühnerleiter. Do unne, ne, ich glaub do. Halt mal. Ah, verdammt! Ich muss auße rum. Ich hoff, do kommt jetzt keiner mehr entlang. 6 Minute hab ich noch. Oh, das werd knapp. Das kennt knapp werre. Vorbei. Fuck. Komm ich denn jetzt do hoch? Ich glaub, das kennt problematisch werre jetzt. Naja, ich versuch mich mal vorbeizuschleiche. Ah, ich nix sehn. Was? Ah! Weescht, wenn ma sich zu frieh freet, ja? Scheiße auf der Hühnerleiter. Komm, die haben doch keine Zeit. Mir hän kee Zeit für solche Sache. Hopp, auf geht's. Hopp, los. Scheiße. Er macht die Bohne. Ich muss levele, ich muss levele, Alter, ich muss levele. So. Oh, Kollege, hopp, nerv mich nit. Ich bin schon genug uffgeregt heit. Was? Leute. Ja, guck mal do. Guter. Hallo. Wer soll das alles schaffe in der kurze Zeit? Oh, ich bin voll im Stress. Voll im Stress, ja, voll im Stress. Kommsch owends heem, gediesche vun der Ärwet, weescht, un dann, ja, muscht du noch grob neifahre. Grob neifahre, do bei dem Spiel. Awwer was macht ma nit alles, um e paar Levels hochzukumme? Guck, der hat's schon do, der hat's schon gerafft, der hat's schon kapiert. Ich hoff, der hat noch e paar Männler do hinne platt gemacht. Dass ich äfaches Spiel hab. Sin des do die Totems? Nee. Ja. So, dann gucke ma mol. Ah ja, des sieht emol gut aus. Schrein, der, bla, bla, bla. Plündern. Gegenmittel. Verteile das Gegenmittel. Jetzt wieder. Oh, komm. Nervt. Nervt. Echt? Du rechts und links erscheinen se wieder da und schießen da in de Arsch, ja. Furchtbares Volk, furchtbares Volk. Awwer was will ich mache? Die nerven, ey. Die nerven. Die nerven Mittel. Hopp. Auf in den Kampf! Ich bin da eigentlich grad drauf gefahren, da ich grad so guck, nein. Awwer scheint verreckt is aa noch hier so en bleede Elite-Fotze-Typ so, Alter. Ah, Mann! Hopp. Der is nix. Oh, hopp, des is jo drin. Ach, jetzt is gut. Ja, dann werd ich jetzt nochmol packe. Hopp mol do, wieder e bissel schneller mit der Heilung. Das wird schon wieder. Ah, zu spät! Ah, was en Wichser. Was en Hurebock, was muss ich dann do eigentlich jetzt mache? Zu den Giftinjektor. Oh, weescht was? Die Bonusmission kann ich mir direkt am Arsch lecke. Ich hoff, wo hat er mich jetzt hie gepflanzt? Ah, jetzt bin ich do hinne. Ach Gott! Was? Jetzt läuft die Zeit nimmi. Ah, was is dann des für en Scheiß, du? Her! Do wersch verrickt. Do wersch verrickt. No, die Bonusmission, des is eh, oh, des is eh für die Katz. Was werd dann sei? Hopp. Fliege mer mol schee gediesche zurick. De Moldawier. De Moldawier, des Drecksack, weescht, der hätt mich mol ruhig gscheit heile kinne. Naja, ich schließ jetzt erscht mol die Mission ab. Ja, oh, do flieg ich mol gediesche do in de Gegend rum un hoff, dass mich kenner sieht vun denne Idiote. Natürlich hat mich gleich ener gsehn, der mich jetzt gleich wieder abschießt, oder aa nit. Ich denk, des war en Fettsack. Ja, der rennt noch, der rennt do noch. Ganz schick, jawohl, ich hab en abgehängt. Ha? Ich bin halt doch der Speed Heinz. So. So, jetzt rucki, rucki, rucki. Ja. So, des Programm fresst aa e bissel Ressource. Ja, Dings, Fraps hab ich läufe. Fraps hab ich läufe. Is super, is super, kann ma nix sage. Top-Programm. Ein spitzenmäßiges Programm. So, der hat die Mission abgewwe. Mol gucke, wie viel Erfahrungspunkte mer krieche. Hopp, ich brauch Level 30, dass ich den Jedi-Spasti do erledige kann. So, injiziere. Abgeschlossen. Ich bin von den Sandleuten. Wie, was? Jetzt muss ich nochmol vun vorne aafange. Alter. Des is nit dein Ernscht. Oh, leck mich doch am Käppel.